Yang bong ini tuh leaders tum pinangan aplan kita tum dulu pinangan jel kita tum dulu pinangan areng rugi so tum dulu lape pinangan atum kes ki pura tum pila lapor sih ini tuh bang so handbrake ke han artikel 244A handbrake ke han ini tuh minto nang me labang so kati song tum cetik ini tuh karbilo charlia song pen kai ken itu macam hiji lapet kai ken itu macam dun tripen itu macam sound bekji lapet pamoitong tamening jelo non 28 la sochi klong bong Narendra Modi dak ini tum rolling thipilo ini tum karbeng long kiwang jehut I think this is the second visit to Assam kiwang ceng Brahmaputra long banglo la non second kiwang je bang ke karbeng long si bang po la so karbeng long ke bang ahut karbilo charlia song kancas di komsar ojit sar bang ame tuning rilo la pen DSU tu mas ame tuning rilo ka dok karvel leaders tum an ili tum chingrum pen Narendra Modi ala tak lam jai jeko meeting ceng jeko ili tum aphansi memorandum papilong pek nangji la pen article 244A si alang tum athipian pek nangji laki pini labang so kramesi nili tunuri ponlo nasi kirang jelangani nili pini ladak ang klampen putot karbi anglong mate dima saulong lapen bes karbeng long non malon arisoy jang tumhap katunin kang tung pinangan litung bang bomos tame pamoitong tamening jelo non 28 laso ciklong bong Narendra Modi dak litung rolling thipilo litung karbeng long kiwang jehut I think this is the second visit to Assam kiwang ceng Brahmaputra long banglo la non second kiwang je bang ke karbeng long si bang po la so karbeng long ke bang ahut karbilo charlia song kancas di komsar ojit sar bang ame tuning rilo la pen DSU tu mas ame tuning rilo ka dok karvel leaders tum an ili tum chingrum pen Narendra Modi ala tak lam jai jeko meeting ceng jeko ili tum aphansi memorandum papilong pek nangji la pen article 244A si alang tum athipian pek nangji laki pini labang so kramesi nili junuri pongo nasi kirang jelangani nili pini ladak ang klampen putot karbi anglong mate dima saulong lapen bes karbeng long non malom arisoy jang tumhap katunin kang tung pinangan litung bang bomos tame